Nyamwenjei nyamangi ya mwaka mweo niokoke niekane na ngita. Nyamwenjei nyamangi ya mwaka mweo niokoke ndabana sye Biblia. Kitumi nyaniwe wo sana kutwika na likile Illuminati. Kitumi nyaniwe wo sana kutwika ndaitha oimone. Netela natwabika mwaka mweo ngaenda kanisa ninone vatha. Netela natwabika mwaka mweo ngaenda kanisa ninone vatha. Vata David Mudiso karekara barish amboye emundisa Biblia nengathima tabana sye kanisane. Amboye embundisia Biblia nengathima tabana sye kuruseni. Nanundu ninisi andu aingi mayiki yakana no nitabanie ndeto ya Ngai. Nundu ni mwini wa ndansi nienda makasome Mathayo kilungu cha 21 musoa 42. Biblia yila akimalea yatukia igotoni ngani. Biblia yila mabundi malea yesio twika yako nani. Fata kadhambi asi we. Naongoka ngaenda Mombasa rodi emale ndabanyobo Ngai. Naongoka ngaenda Mombasa rodi emale ndabanyobo Ngai. Fakedhiwa kurusani manene netabanye emale obo Ngai. Fakedhiwa kurusani manene netabanye nandiba sya hekima nae. Andokuma magendo simba kiboko muyuka mwalimu na ndeto ya Ngai. Andokuma magendo simba kiboko muyuka mwalimu na ndeto ya Ngai. Bandubu ngatabanya ndeto ya Ngai bakamala yaonde mae mali moke matangiwe na mayeke wanaisho. Nundu wasoma Isaya kilungu cha mbe musoa 18 beasya onanai ilandune tamukumbu ikaekewa. Fata kadhambi asi naumaku dada kaitwitani nongoesye malondi mangai muthena. Naumaku ngaenda kitwitani etabanie obo muse wa Ngai. Kuruseni ikethiwa pusokoni kalundu niboye hekima nae. Kuruseni ikethiwa pusokoni kalundu niboye hekima nae. Andokuma kitwije theana kati muyuka toboye nine ni muthena. Andokuma kitwije theana kati muyuka toboye nine ni muthena. Bandubu ngatabanye ndeto ya Ngai mpaka au yonde maete woiwo tubibye nundu maeke kunu bandu mangai. Fata kadhambi asi we.
ngelekela mwingi tani onakuku nitabanye ndeto ya Ngai na umaku ngelekela mwingi tani onakuku nongozie malondu mangai kuruseni nyengekia imwanene nitabanye utiku mupaka kukache kuruseni nyengekia imwanene nitabanye utiku mupaka kukache anokuma ngarisa mwingi na chuso muyuka muboyewe mumwane nae anokuma ngarisa mwingi na chuso muyuka muboyewe mumwane nae bandubu ngata banyeto ya Ngai mbaka aweyonde maata itisio tubibye mbaka arishababu sume kula ngarisa itiye mabuti mo suge yati mwana ndoto ya Ngai na yiyeke wanae